Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi, video ko adalah video sambungan dari video tabuik tim. Jadi, kami lanjut ka lokasi kadai tampek kami maota-ota lamak. Dan video ko sangaik lucu, sanak. Cubo sanak danga se beko. Dan minta maaf kami ka seluruh tim-tim yang ado di Pariaman, karena wakatunyo mepet, jadi kami cuma bisa maambiak tabuik jo BP sajo untuk sementara waktu ko. Dan di lain waktu, insya Allah kami akan liput tim-tim yang lain. Oke, sanak, selamat menyaksikan. Mano patuiknyo mungkin je lah. Tukang dikia mangko diambiak kan panjang soro, eh. Iya. Yakin soro ka abih kan, waktu tiok surau taisi dek, ado ambiak, eh. Kalau cek ampang-ampang tu rancak dah. Walau cek kan rahasia, ya. Nak tanani, wak. Nak kecek tanani nggak do. Iya. Kalau kan pakai urang, wak, ya, banyak badikia, ke. Samo pulang muluik tu ndak putiah, wak, doh. Iya. Ah, berarti tuangku tu pakai tu, ah. Waktu soro nyariang taruih. Iko kadang samo je lah baik. Ko iyo ko indak, ko iyo ko indak. Baa jan mambiak awak. Macam tu mah tensi mah. Sampai ka banti ka malelang ai, Pak. Ndak talawan dengan awak je banti lai. Ndak talawan. Ayo, awak banti lai. Ayo. Ya, walaupun BP, walaupun mambuka kartu, tapi kan nampak eksis tu, ah. Jadi lah, toko palu ko, tabuik BP ko. Lah, lah. Oi. Lah. Awak dah mangecek ndak dor lah. Ndak. Ndak, ndak, tunggu lo. Keputusan di kadai mah. Awak mutus sama. Oh, iyo, iyo, iyo. Kalau Master Bom jalai mah, tak nak je butang mah. Ah, tu nak masuak lah, nak masuak. Kain nak. Mah tak nak kandang ni pun urang sapado. Ah, tu nak iyo lo. Kalau pia buru, nak ibo ayam tetiak, nak payah buru dah. Indaknyo kali-kali bos santiang. Iyo. Eh, asa makan. Kalau makan yang ka pulang, berarti ternak jalan tu. Oh, betul. Berarti ternak itu. Tapi kalau sakik asam lambuang, tak pulang. Macam ini sekali. Kalau taranak ko manongkak-nongkak di kandangnyo, SM, Mister Bom, atau emergency, batanak nasi ko malam tu. Ah, tu basumangaik bana tu. Sanjo tu, kayu utang daun pisang agak anam palapah. Ah, tu? Ayam lah bantai sikua. Ko taranak sumangaik mah. Iyo, iyo. Bilo taranak jalan, makan nasi tu liak lapiak-lapiak tu. Di ma cara tu, eh? Mangaku je lah, tu panggil gitu lah. Masalah ko leh madu beli tadi. Tunjuak-tunjuak tambah. Awak itu mai mah. Iyo. Sana bungo pai masa sia, eh. Iyo. Sana bungo pai situ mah. Ah, dibuka besar bangko dua kali, mah tapancaji ke dua kali. Aku alasan ketua ko, tanang dah leh. Bisuak kito pancuang ko di lakang. Iyo, iyo. Urang banyak tu lo. Tanjuang Lingkuang, eh? Tanjuang Lingkuang. Kalau aku dah Lingkuang. Anjiang ko takuik celek kami. Kalau aku dah Lingkuang, ko tamakan aku curang ko pasal lakang ko. Tibo macam nak kecek lancak anjiang gilo ko. Pas kalu aja pinggu. Ado Mister Bom ko manyonjak, tibo lah tamanuang aja bangau. Adi bokal ngerencek tu ka sawah. Eh, bakabek kapalo, eh. Ah, makan tu, labiah nasi tadi, makan lai. Awak jak makan ke, ka pulang, mau singgah tu? Sampai kini, antah limau rancak tabaluah tu, eh. Ah, mujua lah ibo tabuik magiah tanak elok, cek, kini ko. Ah, masih banyak lo ko dah. Jadi, aku nyago. Anak hargo 7 juta tu. Ah, kato. Jan kecek buak bana lah ko. Iyo. Dulu rancak dulu buak, eh, ko. Iyo. Ndak. Unang tu rancak bana lah ko lai. Jan kecek rancak bana lah. Iyo. Nyo dah dapek je mungkin ni, dupah urang tu dapek tanak ko. Iyo. Ndak setia kan urang pamuah. Ah, tolong sampaian ka kamera ko. Ah, anu, Mister Bom ka malawan tabuik. Sampaian, sampaian ka kamera ko. Cara manyampaian. Cara manyampaian, eh. Awak, kalau disabuik Mister Bom malawan tabuik, ko berang urang sasumbar ka awak. Tabuik, tabuik ko digaguah urang. Asia lo pacah ko malawan tabuik. Awak kan jangan tanak sagang urang, sagang ka urang, eh. Takana lawan, oke, per jalan, lagi nasi. Eh, iyo. Sato diri, nek. Nah, sagan tutunyo. Ado mah, anak joki tingga. Bos pai. Ah, bos. Panti lo, cek. Pikia, wak. Diajak makan enak muah, eh, dah. Ndak. Awak katika, kalau kiro enak, mungkin sa-Purbi, sa-Sumbar nak, nadong malam tabuik, mungkin awak talok enak. Iya. Nadong, mak. Urang sagan, apa liu juo kan? Awak serius surang je lah. Cara ke takana kalau kita kan. Iya. Urang jo Pak Riu, sagan, sagan awak je, jan Pak Riu mah. Iya. Kok kayo, kok anak tani mah. Kayo indak, tapi nak tanani. Anak tanani. Lawan. Ayo je lawan. Ndak baso yo garobak ado bali eh. Kalau ndak baso, tasuik manuang cucu eh. Bako manangih cucu nak bawa garobak ka rumah, bawa meh dan bali sore. Bako manangih cucu tadi, je kan. Tadi bapak mangkosong kat sini, nggak nampak orang tuanya. Aden ko tanani ko anu. Anu dah, baso lalu. Iya. Jadi cucu eh ko di lua tagak manangih mintak baso. Namo awak ngalua baso tu gaguak magiah. Si ayah kan agak ko. Samo magiah gagih ko. Manangih lah cucu ko. Dah nangih, baso tu taruihnyo dihimbau tu, "Kamai, kamai, ang kamai. Bara bali garobak angkau sore," je kan. "Dah ado jo garobak angkau rumah lah, den bali je. Tanani lah angkau mah." "Ya, bukan itu, Bapak," je. "Saya tadi takut," je kan, kadang kira bapaknya je. "Apa saya kasih," je kan. Pandai, lah, agak pandai bahasa Indonesia gini kau. Agak kan telepon tu. Lah agak lancar gini kau. Nah, jadi itu tanani lah. Jadi kalau bara ka gagah tangah tabuik tu, mun jo 20 ni lah, lima sudah. Kan nak tanani kau. Kalau ngepek piti pulang, dibawa ndak je. Ah, itu sudah ka 20 ah. Ngepek pulang lah, ambil kunci dah. Tapi sekarang je lah. Sabab tibo dia mambiak tangan awak, batuka talok dia, talok mali dia lah. Ada kagek tak taneh tau. Weh, batuka talok aja. Awak bali, Pak. Tapi kalau dia bali ni sah, mah. Dia lah cubo bali je hitam, lupa lah. Ah, tompel hitam petang. Ya. Banyak dendang eh. Jadi di sinan mangko tahu awak kalau kambiang ko mada kiro eh. Baa caro masuak kambiang mada ko dalam kandang. Iya, iya, iya. Dielo eh malawan. Tiok dielo eh malawan. Diputa ikua ka tapi kandang tu lai. Jadok lancik ka dalam anu pintu kandang. Iya. Dielo sangenek montak. Basuruik ka dalam kandang. Dah tibo dalam kandang, pintu dikuntuikan lai. Kunci lai. Ah, takah tu, ayo, suang ah, takah tibo dalam kandang, awak tambah cik kapalo, sudah salamat jalan lai. Kandang sa tadi ko, cek. Ah, jadi, yo, ko cek do, ko. Weh, kecil lah sanang hati, ya. Lah sanang hati, ya. Awak tak terpikir sepanjang jalan. Kali galah salah lo aku. Iko nama gaduah. Sambil lalok. Nah, dulu balang-balang itam tu kan kayak magaduah ko. Beko ko nak sabuik ko kapak cik lah beko. Pindah ka rumah. Oh, maha ka piang ko, ko kareta 10 ah. Tu tibo pa, 10, 10 nah moleh, moleh nah tarai lo je kan. Awak tu lah moh lah awak kan, nak pun nak tuju deh dah. Alah tuju murah ka panjang. Aduh, aduh je. Jadi, nan itu bantu kan linak Mister Boom ciek, kan ado lai tigo SM kan ado kena lah. Ah, takana ado, Wak. Sabanyak tu nan basabuik tadi, nan punyo uda ko baru nak basabuik. Nan ma lai? Ah, nan merek, eh? Oh, urang bulu pandai tagak besar lai. Ah, urang pandai tagak ko, dimasuakan tanyak baliak. Inyo tanyak ko, tak pinggang ko, nelok lai. Payah jalan lai. Ah, iyo. Inyo ringgit tu maha hargo di Malaysia, tapi kalau untuak taganak ndak barego doh, kan, dah, ko. Inyo kuliah batin tu patiak kadai je kan, sampai sanang ati kan, agak tu. Sampai rumah tabuluah tanah buat badia lai. Alasan ai kawak ye. Buat apo, boy? Obi bubah, cek. Bisa obi bubah manjadi badia je mintuo, eh. Upo mintuo ko sagan minantu nak dapek baun tu lai. Diajak ka dalam samak awak manembak. Ako je kurang. Bubulan Malaysia nah tu, mah. Oh, tunggu lo, cek. Ah, iya. Awak ka dalam telo, cek. Tunggu lo, kadek. Awak tembakan beko, cek. Ajo sia no, boy tu. Mintuo mah, cek. Ah, itu mintuo nan budiman tu. Tahu tempik main-main tu kan, bawa lah sama. Ya, masalah KLP ko dulu, berita KLP ko masalah kan tahu jo bagi. KLP ko agak panjang neh. Acok dah tanyo itu, ah. Menek tu lebih segan nak contoh. Tadi kan ndak ado pakai live lah. Video ko batanyo nah, ndak jaleh nah urang kalau KLP tu, anu, eh. KLP TJ, Klempong tak suruh jando. Itu rumusnyo tu mah. Tibo ye. Jadi, biko kalau nembak, aku sagan, Wak. Iya, iya. Tapaso, Wak. Wak ado tamu mah, ya? Wak ado tamu mah, Pak Kades mah. Iya, iya, iya. Lebih aman, Wak, kawan Wak mah. Iya, iya. Ado Pak Kades ampek lain nan takah ko lai ko. Jadi, biko nak bakaja nah, Bang, awak tembak sama dia, Pak Kades. Iya. Nah, tu, tu. Basuak mintuo tu, nah, mintuo sagan samo awak tu mah. Iya. Nah, lai. Baa lai. Lai ko kadar eh, cek. Iya. Iko lah maksimum ni kayaknyo. Iya. Tapi kalau ndak ado dah, ah, payah, Wak. Mancari siaran payah. Iya. Ya, ndak ado dia. Dia, kalau dia kepengen banyak, mah banyak, Wak, pengen. Iya, semua yang mancari radio tangah jam 2 malam, Wak. Jadi, payah, Wak, mancari siaran. Hanyo sarek beko. Kalau ado kade ko saketek mancari siaran nan dek awak. Berita, lagu, dendang, apo macam, tinggal mancari frekuensi nyo. Kalau lah dapek frekuensi itu, danga je lah kade ko. Ujuang-ujuang mako jan carito corona terakhir lah. Masalah corona ko, dan to. Awak jo rumah lah saminggu, pisah lok mah. Ya. Tak je minggu, rumah sabab jo rumah. Lo rumah karajo rumah sakik. Ya. Beko takuik virus ko. Ubah ado saminggu pisah awak. Ai, kalau jujung karo tu, tibo tiok ko pulang bana alai lah saminggu, sabab jo rumah. Kalau gak ko dah salah, dah salah ko dah. Iyo, ti tu, En. Ndak. Si En je nan tu hari je nak cayo dah. Ketua, kau baca tahu tu dah. Kau baca tahu tadi lihat, En. Kau baca berita tadi yang terkini deh. Indak manti buet. Caliak bisuak, caliak. Jadi pikir, jan sasalah kalau ado urang batanyo bisuak, siano ba ko ndak ka naliput, siano ko ndak ka naliput. Itu ko, kade nan punyo, tangguang jawab. Bisa di Sungai Pasak. Ya. Apa makna pado dituka carito ko? Ndak, sabab Bang Sarial tadi manelpon Bang. Bisuak ko si Opis ka batanyo ko nan tukang angek je. Ya. Iya. Si Opis batanyo ka Santo, ka Danto. Iya. Masalah dapek liput. Itu. Jadi, anu, tarangan, nyo, nan punyo anu, kade, keputusan kade. Anak awak patang dipakai, ditelepon dek Pak Camaik. Pak Camaik, baa kok anak awak bajak, anak ipak ndak doh. Nyo nan kancaknyo kade, nan masuk kategori je, je. Jadi, masuklah anak awak untuk kecamatan juara. Bawa ka kota. Mawakili kecamatan, kalau nang ngerti, ngerti lah, lain kan payah nak tu. Berarti ada pek rengkiang, mamang aja tu. Kalau tambah duit tanganak tu, 10 itam duit tanganak tu. Iya, iya, iya. Nak masuk kategori apa tu? Singgo gunung sasagi aja, patah pinggang. Atau kerja ponyo dan tu kau, segan. Awak ada untuk pirna lah, bila ada untuk utang lah. Iya, udah kan? Ya, tu udah nak. Sabab dah tu tengah nak nampak dah tu. Cubo kau masuk YouTube lo, mungkin mano si Arli Kadus tu. Mungkin lah kau makan lah tu. Mungkin cari lah mah. Ndak, nyo lah mulai-mulai awak booming kan. Kalau patang ko nyo mandanga carito tentang si anu, nan nama si anu ko ndak tahu dah. Iya, iya, iya. Kini lah mulai booming. Lah santiang lagi dia ko. Kalah si Piki dah. Kini, dulu si Piki mota. Kini si Piki di otak. Jadi, awak hibur untuak Piki, cek, Rento. Kalau ndak awak masuk YouTube samo calo, buek tangah lah urang tu lo. Buek lah tu, badan misi awak akan cak lah tu. Bako tabuik bisa ado ndak abah. Maaf, bako tabuik je, baco, nan lain ge lah. Lawan tu nya. Itu lawan tu nya. Iyo, kok makan sabayia samo tampek mali. Iyo. Kok makan samba mah samo mancari gitu. Masa kok, masa kok malai. Makan. Dan tahu makan urang kebanyakan ko mau kan, kok ndak tasingguang lain, kok tasingguang ko mau, kan awak kan cubo ko. Bara banyak kan kanang ancak-ancak ko makan ayam, kapalo ko manyuci sampah. Sarok itu je. Sarok, sarok ayam. Sampah-sampah tu makan ayam. Aduh. Tu umum tu, Rento. Tu umum tu. Pikir kan lah tu lo. Apo kok bisa beda awak makan samo, bagai samo. Kok lampu, banyak lampu Piki, ma anam lampu kandang Piki tu. Sampai ge, kandang ge. Lampu anu, lampu di kandang bara buah? Ampek. Ampek. Bara watt eh? Kan labiah tarang utak anek tu sabuah. Kiro-kiro lah. Awak di kandang tadi lampu duo je nak. Iya. Udah tu tarang eh. Iya. Piki kandang eh. Ampek lah tarang eh. Iko ni kalamnyo. Oh, tigo, tigo je. Tu mah. Oh, itu kalam lah tu. Oh, kalau itu memang umpan anu tu mah. Panyamuak, panyamuak. Urang di S2 ka S3 je untuk belajar mungkin ciek lampu sorot pakainyo. Kok ampek lampu dak je mah. Ado lah kurang tu. Iya. Kok cak takanak mah sakaliang tu mah 85 sakaliang. Jotun aja jotun. Ya, cak aja jotun. Jotun sajuta labiah sampai tu mah. Itu pakaian cak kandang eh. Iya. Baa ko ndak bisa awak buek. Jadi paham je lah tu. Jadi, awak paduan eh, Piki? Ya, mau di paduan ya, Bang. Ndak masalah kini, jan salah dan to, kan kok. Tujuan kan jan salah manyalahan. Ukur je kan awak sadulu. Kalau Mister Bo nak masuak, sadang basawo. Sadang basawo. Tarimo, tarimo lo. Kecek kan nak malawan lo, makan nak masuak. Anak inyo ko ka pai ko, tolong selek, nanti ko pai lai segi selek tu. Ini masalah. Alah. Pura-pura anu je ko tu je ya. Ndak tentu, ndak anu selek dengan ada sabab. Nuk untuak kandang nan banyamuak di ma tu? Tentu, banyamuak kan nan agak anu, takana. Ndak. Ndak, Mak. Makan sampai ka puncak kan. Koko nak bawa banyamuak tak? Ndak takaja lah doh. Dek saking pakai ubek nyamuak, gapuak-gapuak nyamuak siko. Ubek taruih. Lah, Ya. Jadi, awak je lai lameh je. Ado tau, ado pakai kan setting tau. Ado pakai kan begitu, nyo, dia nu kan di media sosial kan sepi ancak tu awak tu. Kalau awak nak nonton rekam kan tahu awak kan doh. Kalau awak kan sagalo takana ancak kan tambah SM gambar e lah. Ah, posting beko Mister Bom, ai ndak hipo juo keluar. Posting tabuik. Ah, posting tabuik, aduh, sinan eh. Kalau dikalinyo gaji sajuta, cek kandang, bara kredit gitu. Ah. Inyo bapandai kecek eh kau. Kiro nyo samo pandai pado eh. Ya. Kalau awak kena ndak tahu setting, kena kenal kau jawab kau dah. Cuman kalau ndak. Nyo kok batuak ke di bawah buruan, kok bunyi batuak beda pado urang. Nyo batuak, nasi, nasi, nasi. Contoh kau, contoh rekam sudah entah, kau banyak, kau banyak kena selamian sudah kau. Ah, boleh dijual rekam cici. Ah, boleh dijual tu sudah. Ah, iya, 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 iya. Ah, sudah tu. Kau kan selamian cai kau. Amo sakik mah, eh. Pai jo, eh. Bang, dia kecekan, kalau nyo harus nampak bakaitan. Daniel, Daniel Putiah. Apa? Daniel Putiah. Daniel Putiah. Iya, Putiah, Putiah. Ado tu nak, alah aku bantuak aku manyamai, aku adonyo dah nak jalan tangan, nak lo mupek awak tu. Urang bantuak aku payah aku. Kalau dikecek antara nak anak jalan, ah. Anak joki, sakik asam lambuang. Masuk gede, masuk gede. Ya, masuk gede, ya. Ndak, maksudnyo tinggi pengorbanan untuk jadi. Dia je bantuak aku. Bara banyak ke dulu, kakak. Alun je mampu. Alun pun je pilih pikia.